Bon tardi, awe 22 di januari 2024, 503.5 FM ku Flash News di Jesusor di Merdia ku su segmento di Reino Hulandes presentá pa Fast Delivery Interislands Express. Fast tin vuelo di karga entre isla ABC ku nan propio avion di karga ku entrega te na porta di bo ofisina òf kas na Aruba, Boneiru òf Kòrsou ku ta inkluí tur proseso di dokumentashon i aduana ku garantia di entrega mas rápido awor riba merkado. Tuma kontakto na 588 06 40 òf bishitá nos na Rumbastraat 20. Boneiru su situashon di influenza i Covid ta den bon kontrol. E situashon di Covid na Boneiru ta hopi bon i ta bou di kontrol kompará ku e islanan hermana isla Aruba i Kòrsou. Diputado Den Heyer ta splika mas. Pa loke ta trata e preokupashon ku tin pa e situashon por ehèmpel na Aruba ku Kòrsou kaminda ta konstatando mas i mas kaso di influenza i Covid, asina leu ku e hospitalnan ta den un situashon di nan mi bisa den un situashon tiki alarmante pa loke ta trata e internamentu di pashènt. Nos di mes tambe a wak e sifranan na Boneiru. Na Boneiru e situashon no ta alarmante ainda ni no ta fuera di lo komun manera e tabata den e otro periodonan promé ku esaki. Pa mi ta mas spesífiko, na Boneiru nos tin un persona ku un ya ku e parti di influenza ku ta hospitalisá. Si nos mira e sifranan ku nos departamento di salubridat ta haña di e dòkternan di kas, manera mi a bisa e situashon seka nos no ta kompará ku e situashon na Aruba ku Kòrsou. Esei no ta kita ku nos mester nos no mester ta kouteloso. Nos tur sa, nos tur tin famia, amistat i dianan di fiesta diferente hende tabata na Kòrsou i tabata na Aruba. Dus esei no por, esei no ta nifiká ku pasobra awor aki no tin nada ku seka nos lo no bin nada. Ojalá ta asina, mi ta spera esei tambe, pasobra un kos si ku a bai hopi bon na Boneiru manera tur aña ta e parti ku nos dòkternan di kas ta sòru pa e pashèntnan pasa nan griepprik manera nan ta bisa. Esei ori pa e parti aki. Un kos mas mi kier a bai bek na dje, si bosan ta kòrda promé ku kambio di aña nos a pidi mashá pa tene kuenta kon ta atendé ku vürwèrk. Mi ta kontentu di por konstatá ku sifranan di hospital ku ta dos insidente chikitu so hospital a haña nan ta atendé kuné di kaso di vürwèrk. Dus pa esei hopi bon ku nos a bai hopi trankil ku na mi bisa vuurwerk pa loke ta trata e parti di seguridat. Mi nomber ta Farah Boekhout y esaki ta Vibe Shane 3.5 FM cu Flash News, cu su segmento di Reino Hulandes presenta pa Fast Delivery Interislands Express.